Abi fazla zorlama. Bir şey çıkmaz orada. Ne olur burada? Kere bir sene. Ne olur burada? Kel değil oğlum o değil. Ben eski de imam eski bir olmuyor. Bak fotoğraf arasında. Abi ben de binebilir miyim? Abi hele karşıdan çek. Vallahi sen banka altta yeter mi? Telefonumla hayatta gitsin. Tamam biraz az silene yapacağım. Çok fazla, çok fazla. Zeka. Bak ben 2008 bekliyorum sen. Allah Allah. Ama güzel şeyler var.
Arkadaşlar şimdi Şırnak Balveren'deyim. Geçen sene buraya gelmişim. Harika bir kamp alanı var. Bu gece de burada geçireceğim. Balveren Altın Kuşak Piknik Evi diyor. Şimdi içeriği gezdireceğim size ama onun öncesinde şöyle bakın, Mehmetçiğimiz bütün hakim tepelere konuşlanmış, kuş uçurtmuyor. Şurada da harika böyle dağlar var. Bu dağlara gücünüz yetiyorsa, takatiniz yetiyorsa gidip gezebilirsiniz buraları da. Hemen şöyle dönüp piknik alanını tanıtayım size. Hemen sağda, gelir gelmez aracınızdan iner inmez burada buz gibi kaynak suyundan hem içebilir hem serinleyebilirsiniz. Burada ufak bir işletme var. Köyün gençlerinin işlettiği çay ve kebap çeşitleri yapıyorlar efendim. Buralar böyle perdeyle bölünmüş. İç tarafları işte masalar ve piknik alanları var. Efendim karşılıklı. Bu tarafta da aynı şekilde tahtlar var. Hani böyle merdivenle üstüne çıkıp yatabileceğiniz, oturabileceğiniz yerler. Oralar şu anda dolu. Oralara girmiyorum şu anda. Aileler var. Ve elektrik var. Su gördünüz zaten. Tuvalet, mescit, her şey var. Çadırda kurabileceksiniz, kurabilirsiniz. Ve muazzam Cudi Dağları da bu karşısı oluyor efendim. Geçen sene böyle doya doya izlemiştim. Gün doğumu ve gün batımı harika oluyor burada. Birçok arkadaşım buralara gelmek için endişe ediyor. Bakın çıplak gözle belli oluyor ama benim kameramın, telefonla çektiğim için kameramın göstereceğini, belli olacağını hiç sanmıyorum. Cudi'nin üstlerinde böyle o kulelerin, kale kolların kulelerinin hakim tepelerinde, bakın ben buradan kaç tane görüyorum? 1, 2, 3 hakim tepelerde Cudi Dağı'nın 4 Mehmetçiğimiz, ordumuz konuşlanmış durumda. Kuş uçurtmuyorlar. Buralara geldiğinizde, doğuya, güneydoğuya geldiğinizde gönül rahatlığıyla gezebilir, tarihi yerleri gezebilirsiniz. Vadileri, efendime söyleyeyim dağları, o buzulları, her şeyi gönül rahatlığıyla, keyifle gezebilirsiniz. O yüzden gelmeye niyetiniz varsa, ki mutlaka tavsiye ediyorum. Bu dağları böyle kameralarla ihtişamını size yansıtmak mümkün değil. Buralara gelip kendiniz bu doğayı, coğrafyayı görmeniz, o buz gibi kayaların içinden çıkan o buz gibi suları içmeniz gerekiyor. En yakın zamanda sizleri de buralara bekleriz ve görmüş olduğunuz gibi Cudi.